Nyob zoo rau peb kwv tij neej tsa Hmoob, ntawm no kuv yog Pab Tham Qab Choj, yuav los piav pem tej xov xwm lawv tus xwm txheej nyob teb chaws sab ntuj nraum ub sib ntaus thiab sib tua rau koj thiab kuv peb tau kawm. Ob tug ntawm no yog ob tug nom no loj nyob rau cov neeg teb chaws hais tias, koj puas kam tham? Ab, ntshe mam sab laj seb puas tham no na. Mas tam sim no rau lub teb chaws sib tua lawm na. Zoo siab kawg nkaus peb cov Hmoob nej yuav tau saib TV. Muaj cov tub txawg tub ntse coob coob nej nkag mus saib rau hauv nej thiaj paub tias kev ua tsov ua rog nim no tsis yog nyob tim no qw yuav tau noj. Yuav tsum yuav nqis tes kiag na, ob tug ntawm no nqis tes thiab nqis taw lawm ntag na, tua tsis tshiab nroj hmo thiab hnub no nkaus xwb ntag. Ob tug no yog cov neeg teb chaws kaus mas nim uas koj puas kam tham, mam sib sab laj seb puas tham no yog cov neeg teb chaws mam tham ntawd na. Yim lub teb chaws uas tseem nyob qab tswj hwm ntawm Soviet hais tias, yeej tham, ntshe yuav tsis kam tham, mam npaj tham, ntshe yuav tsis txawj tham no mas cov neeg teb chaws tham no mas ntau ntau lub tag kis na. Ces tam sim no ob tug thawj ntawm no yog ob tug sib tua, ces dhau li qhov ntawd ces thiab Albania thiab Serbia lawv twb sib tua, ces los mus tawm rau Ukraine thiab Russia ces rau lub lawm na. Es kwv tij neej tsa Hmoob, ntawm no kuv yuav piav qhov ntxiv ntawm no rau nej na. Yog tam sim no zoo li cas? Tam sim no lawv hais li no lauj, yawg hlob, koj puas yog ib tug uas nim no npawg ob hauv lub ntiaj teb no diam na? Kuv xav lawm hais tias lub caij no tsis yog lub caij uas nim no ua tsov thiab ua rog lawm, koj xav zoo zoo lawm los pom no na. Tog Russia thiab tog Ukraine, tog uas nim no Suav lawv cov nom cov tswv kuv yuav tsis piav ib tug zuj zus ces ntev, nkawd los tham cov lus tseem ceeb ces cov no rau yawg xwb. Yawg hais tias tej tsov rog no ces neb txhob txhawj kuv, tab sis neb txhob txhawj kuv ne, tej tsov rog no ces ze ze twb yuav tus lawm, tab sis yuav tsum yog ua nim no tus Ukraine no nws ua li kuv hais, nws tsis ua li kuv hais ces kuv yeej mus raws li kuv lub me hom phiaj na. Yawg hlob, koj twb los ze tau xya lub hli no twb mus tsis txog ib nrab, koj puas yuav mus thaum twg mas? Thaum ub koj hais tias peb hnub los yog xya hnub twb noj tuag no, tsam no twb tsis noj twb tsis tau tau tuag ne yuav ua cas mas? Qhov tseem ceeb tiag tiag ces yog lub xeev Luhansk, Donetsk, Donbas los mus rau Crimea cov no mas kom Ukraine txhob kov li, kuv twb muab tsim tsa teb tsa chaw ua nom ua tswv lawm mas xav kom nws txav deb deb xwb ces plaub ntug tas xwb, nws cia li los under kuv lub qab noob qes ces kuv mam npuj nws pob tw ces plaub ntug tiav xwb. Tab sis tam sim no hnub no mas Ukraine txhij tub rog mas ua ceev tsis ceev mas tab tom cheem dej hlob zoo dov cav uas cheem yawg Pub Theej tseem mus sab laj thiab mov los tas zaub los tas ces lawv ntaus heev rau sab pem qaum teb uas lub Luhansk tuaj rau nrad lawm na mas nej mam mus saib mas nej thiaj paub na. Tej riam tej phom kuv tsis paub tias yog ua cas cov niag thaj ntawd pheej nyiam muab tso tseg los na kuv tsis to taub qhov no li os. Ib txhia ces yeej muab tham lais, ib txhia ces yeej tham lais tsis tham li ces sawv qhuab nab khiav tsam ib txoj si ho tu rau ntawm hav zoov thiab hav tsuag ces sib tw dhia lawm xwb na. Lawv sib tua los tau uas lub sij hawm ntawm no mas sib tua ntev kawg yawg Pub Theej hais tias hais rau hauv lub qab ntuj no hais tias tsuas xav kom lub ntiaj teb no muaj tib tug tswv xwb los? Kuv tus Pub Theej no mas kuv xav kom lub qab ntuj no loj lawm mas muaj peb tug tswv na. Mas kuv yuav tsum yog ib tug tswv, Suav yuav tsum yog ib tug tswv, Amelikas yuav tsum yog ib tug tswv mas thiaj li ho yuav cia Amelikas ua tswv no xwb mas ua nws yuav tsis ncaj ncees pob. Nej sim xav seb mas yog tam sim no cov niag tswv company twb sib tua lawm es yuav ua cas mas kwv tij neej tsa Hmoob, nej mam mus xyuas ntawd na. Hnub no cov xov xwm hnub no mas Suav hais tias, Suav thiab India tias tsis yog lub caij ua rog ntawd mas yawg Pub Theej yeej hais tias kom cia lab cas, tab sis mas yog nws thim tub rog kom tas, Ukraine thim tub rog tas ces cia lab cas, tab sis mas tiag tiag mas Lav Xias yuav tsis thim tub rog, tab sis mas Lav Xias kom ua no Ukraine thim, Ukraine tias yog li mas koj yuav tsum thim no thiaj li, yog koj tsis thim ces peb tsuas muaj txav xwb ces hnub no Ukraine txav tub rog tuaj mus rau sib ntaus sib tua li. Yog tias yog tau mas yuav mus rau sab tom NATO tod, nws yeej tsis lam tseg tus Amelikas no yuav yooj yim li. Kom hais rau tus Amelikas no hais tias thaum ub mas yog Ukraine thiab kuv na, tam sim no mas yuav tsum yog tus Amelikas thiab kuv tus Lav Xias no xwb na. Wb yuav tau siv ib cov riam phom hauv lub ntiaj teb no uas tsis tau muaj neeg muaj dua mas kuv tus Lav Xias no thiaj muaj xwb na, kuv yeej tsis lam nyoo leej twg li na. Lub caij no nej txhawj kuv los nej txhob txhawj, kuv yeej muaj zog txaus kuv lawm ces kuv tseem sib ntaus sib tua na. Ib tsoom me phooj ywg, nej mus xyuas tej xov xwm ntawm no ces nws yuav tsis hais li kuv hais no na. Lawv yuav hais me me tab sis kuv yuav tsum muab txhais li no, rau qhov lawv cov lus mas lawv txhais txhais tib qho no ib yam li India tus tias yawg hlob, tsum mas lub caij no tsis yog lub caij ua rog na. Lub caij no lub caij kev ua kev lag luam, ho Suav tus ces qhov tseem ceeb ces Suav tus tias Kuv yeej tsis pom qab hais li cas thiab, tab sis mas tiag tiag mas cov NATO pheej txav tuaj ze ze koj lawm ces kuv kuj yuav tsis pom qab hais li ib thiab ntawm koj xwb las, tsuav koj muaj lub niag peev xwm thiab lub niag xwm peev xwb las kwv tij neej tsa Hmoob. Yog hais txog ntawm qhov uas lawv mus tshawb tau Ukraine tej neeg li ub li no ces peb twb muab tham tham lawm na. Es xov xwm ntu peb ntawm no kuv muab piav qhov sov sov rau nej hais tias tam sim no mas tab tom muaj rau lub teb chaws los mus sib ntaus sib tua mas peb cov Hmoob muaj hmoo mas peb yuav pom loj kawg kiag li ntawd. Zaum no mas nej txhob nyuaj siab na, kev ua tsov ua rog thaum ub mas yog peb sab Asia thiab, nim no yog sab Europe cov neeg tawv dawb tawv dub, cov neeg ntoo phuam thiab cov neeg tuaj hwj txwv sib tua mas haj yam lom zem kawg nkaus na. Nej yuav mus npaj siab npaj ntsws, npaj nej tej nyiaj xoom qhaub xam qhaub coj los noj kom tsau tsau plab ntsia lawv sib ntaus thiab sib tua thiaj lom zem rau koj thiab kuv peb. Tam sim no lawv yuav xuas cov riam phom uas lawv hais tias tua lawv kuv tsis paub tej riam phom ntawd lauj, lawv plas mas nus xwb, xyov nus li cas kuv kuj tsis paub thiab, sim cov uas kom teb teb ua pa ntse tawm plaws los xyov yog ua li cas lauj, cia lawv tua lawv na, nej txhob mus thov ntuj na. Cov no tib co neeg uas lawv ntseeg cov niag kev cai lub neej mob xa lees na. Ib chim xyoo no nej yuav los nkag rau tom kuv tus uas txiv zam plaj na. Hmoob phem rau Hmoob mas tsis paub tias cov Hmoob ntseeg Vajtswv mas muaj muaj xwm nyob tsis tau li hauv lub teb chaws Nplog li. Cov neeg Hmoob tim no cov neeg Hmoob teb chaws twb sib txeeb nruj teb chaws tag mus no twb tsis tau mus es Hmoob yog cas tau teb chaws. Nco ntsoov kuv ib txwm yeej hais na, hnub twg yog Hmoob muaj teb chaws na, nej tuaj cab kuv mus dai caj dab na, kuv nyoo tuag theej txhoj Hmoob na. Yog ib pliag tom no nej nkag rau tom txiv zam plaj kuv mam tso cov yog Hmoob uas nim no cov lawv dab los nyob lawv lub zos txwv los yeej nyob nyob puag tiam lawm ces tam sim no lawv lub zos ntawd tsis pub muaj Hmoob lawv dab, yog tseem tsis pub coj Hmoob lawv dab, Vaj puas yuav ua tau Vaj ib yam mas yog ib yam Vaj lawm xwb mas yog ib yam Yaj lawm xwb mas yog Hmoob Yaj no tseem muaj cov Yaj Nyoog, Yaj Tsib, Yaj Xya, Yaj Cuaj, Yaj Zawm Plab, Yaj Zoo Mov thiab tseem muaj cov Vaj Pos, Vaj Swm Tshav. Nim no nyob tau lub teb chaws no txhua tus puav leej pos tag nrho, txhua tus puav leej tsis muaj qaib noj su. Yog koj lam nqa qaib mus noj su tom kev suab hua mas tov loo mag ntes xwb xwb li na. Peb mam sib ntsib dua na, nej ntsia Hmoob lub neej zaum no Hmoob yuav tawm los thiab luag cov teb chaws uas company sib ntaus sib tua, cov neeg Europe neeg EU no mas lawv sib sib hlub thiab lawv ntse cov teb chaws me tab sis lawv muaj technology ntse, lawv tsis lam nyoo cov nyuag neeg uas zoo li Suav thiab Lav Xias, cov neeg uas tham lawv tsis tham, txawj tham lawv mam tham, yeej npaj tham no sib tua mas ua yawg zoo siab kawg nkaus. Sib ntsib dua cov phooj ywg zoo.